អូខេសួស្តីអ្នកគ្នាវិលត្រឡប់មកជួបនឹងមេរៀនបន្តទៀតអញ្ចឹងដូចជាខ្ញុំបាននិយាយវីដេអូមុនអញ្ចឹងយើងបានទាញយកមកបង្ហាញនៅក្នុង Recycler View របស់យើងហើយឥឡូវខ្ញុំនឹងធ្វើការបញ្ចូលម្ដងយើងចាប់យើងប្រើ method ផុសម្ដងអញ្ចឹងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងប្រើ method ផុសអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការ design នៅ screen សម្រាប់ទុកបញ្ចូលនេះអញ្ចឹងអានេះខ្ញុំសូមបង្កើតនៅនេះថ្មីខ្ញុំដាក់ថាpost activity okay post activity ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការទៅ design នៅ screen នឹងមួយខ្ញុំលុបនៅ constraint layout ចោលខ្ញុំប្រើនៅ linear layout បន្ទាប់មកខ្ញុំដាក់ឈ្មោះថាខ្ញុំដាក់ take view មួយ match parent wrap content អានេះខ្ញុំដាក់ pending វា 20dp ឲ្យវាចូលក្នុងតិចខ្ញុំដាក់នេះមួយខ្ញុំជាឈ្មោះ channel របស់ខ្ញុំ color ដាក់ថាចោះដាក់ថាតិច size 30sp 20sp មក gravity center okay យើងឲ្យ orientation វា orientation vertical អញ្ចឹងអានេះខ្ញុំសូមធ្វើការមាននៅ detect ពេល match parent និង drop content margin top ខ្ញុំដាក់ឲ្យវា 20sp អូខេខ្ញុំដាក់ hint វាគឺខ្ញុំដាក់ថា title please input title what happen ខ្ញុំដាក់ ID វាគឺ TV edit ET title ហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកមួយទៀតយើងមាន detail អញ្ចឹងអានេះខ្ញុំសូមធ្វើការ input detail អូខេអញ្ចឹងអានេះយើងមានប៊ូតុងមួយដែលប៊ូតុងមួយមក match parent and wrap content ដែរមកហើយខ្ញុំដាក់ ID btn post អូខេខ្ញុំដាក់តិចឲ្យវាគឺ post tick all caps for ហើយខ្ញុំឲ្យ margin top ចំនួន 10dp ហ្នឹង 20dp នេះគ្នាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងបាន design form ចប់ខ្ញុំចូលទៅកាន់ activity របស់យើងខ្ញុំតាំងនៅ edit page 2 et title et detail et detail detail ETED detail ខ្ញុំ find UID វាមកមួយទៀត edit title edit title អញ្ចឹងកន្លែងនេះដូចគ្នាដែរកាលពីខ្ញុំធ្វើនៅវីដេអូមុនយើងប្រើ method post មែនអត់ get មែនអត់អញ្ចឹងប្រើ method get យើងត្រូវ initialize នៅbase url របស់វាអញ្ចឹងអានេះក៏ដូចគ្នាដែរយើងធ្វើដូចគ្នាទាំងអស់និយាយទៅខុសតែនេះទេខុសតែ method ទេអញ្ចឹងអានេះយើង copy វាមកយើងភ្ជាប់ទៅកាន់base url ដូចគ្នាអានេះយើងធ្វើដូចគ្នាយើងទៅសេសួរមើលបន្តិចហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងបានភ្ជាប់ទៅកាន់នេះហ្នឹងហើយអ្វីដែលយើងត្រូវសំខាន់យើងចូលមកកាន់ខ្លះ GitHub service នេះដែលខ្ញុំបាននិយាយនេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះដែលយើងប្រើ method get យើងទៅសេអញ្ចឹងបើយើងប្រើ method post យើងដាក់ add post មកបន្ទាប់មកសួរថាខ្ញុំសូមបញ្ចូលទៅបញ្ចូលនៅ API បន្តិចអញ្ចឹងដោយសារតែ API យើងប្រើនៅ method post អញ្ចឹងយើងខ្ញុំធ្វើតាម postman វាសួរប្រើជាង
ដោយវាមាន UI យើងបញ្ចូលហ្មងអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំមាន method post មួយអញ្ចឹងនៅក្នុង method post យើងមាន2 field ដែលយើងត្រូវ post អញ្ចឹងសួរថានេះកាប់ពិត URL វាតែមួយឯងដោយសារអីដោយសារតែយើងប្រើបើជាទូទៅទៅការប្រើនៅតម្លៃមួយដូចជាការដាក់ខ្ញុំនិយាយពី product ចុះអញ្ចឹង product ពេលដែលយើង get product មកក៏យើងប្រើ URL ហ្នឹងពេលដែលយើង post product ទៅកាន់ database របស់យើងក៏យើងប្រើ URL មួយហ្នឹងពេលដែលយើង update product ហ្នឹងក៏យើងប្រើ URL មួយហ្នឹងពេលដែលយើង put delete ក៏យើងប្រើ URL មួយហ្នឹងដែរអញ្ចឹងសួរថាហើយចុះពេលណាដឹងថាពេលណា get ពេលណាអីអញ្ចឹងដូចខ្ញុំនិយាយពីដើមថាវាខុសតែ method ទេ everything ដូចគ្នាទាំងអស់គឺយើងខុសតែ method សម្រាប់ប្រើបើយើងដាក់ method get គឺវា get ហើយដាក់ method post គឺ post ហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹង method post គឺវាមានត្រូវការបញ្ជូនតម្លៃទៅហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំមាន2 field មាន field name ខ្ញុំមាន field detail យ៉ាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការភ្ជាប់ទៅកាន់ endpoint មួយហ្នឹងមក endpoint របស់យើងអញ្ចឹងយើងដាក់ endpoint នៅទីនេះដូចគ្នាសំខាន់អ្វីខុសខុសក្បាលនេះអញ្ចឹងយើងហៅ call ដូចគ្នាអញ្ចឹងកន្លែងនេះសំខាន់កន្លែងនេះកន្លែងដែលវា respond មកដូចគ្នាអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងបញ្ជូនតម្លៃដូចថាអាកន្លែង get នេះគឺយើងមានន័យថានៅពេលដែលយើងចង់បានអ្វីមួយយើងយកមកយើងទៅ request ពី API មក API respond A មកយើងយកដាក់កន្លែងហ្នឹងគឺជាតម្លៃដែលយើងជាតម្រងដែលវា respond មកយើងអញ្ចឹងកន្លែងនេះដូចគ្នាតម្រងដែលវាត្រូវ respond មកយើងដូចគ្នាអញ្ចឹងគឺថាយើងដឹងមិនទៅបើយើងអ្នកបញ្ជូនតម្លៃផុសហ្នឹងអញ្ចឹងយើងដឹងថាពេលដែលយើងផុសតម្លៃខ្ញុំសែនណាសែនខ្វាត់ពេលដែលវា insert success តើវាបញ្ជូនតម្លៃអីមកឲ្យយើងវិញគឺវា return តម្លៃហ្នឹងឲ្យយើងវិញអូខេគឺវា return តម្លៃនឹងឲ្យយើងវិញអញ្ចឹងសួរថាធ្វើម៉េចអញ្ចឹងអាតម្លៃនឹងហើយគឺយើងត្រូវយកទៅបង្កើតជា structure មួយដើម្បីយកមកដាក់នៅក្នុងនេះដូចនេះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកន្លែងនេះដោយសារតែវាជាអីគេវាជា JSON object data របស់យើងមិនជា array ណាជា object ពេលហ្នឹងអញ្ចឹងកន្លែងនេះក៏យើងអាចប្រើនៅពាក្យថា JSON object បានដែរបើថាយើងពិបាកយើងគិតថាអូ JSON object វាស្មុគស្មាញយើងត្រូវហៅប្រើពេលក្រោយធ្វើម៉េចទៀតកន្លែងហ្នឹងយើងបង្កើតជា structure class model project class មួយទៀតមកយកមកដាក់កន្លែងហ្នឹងមកវានឹងដូចគ្នាកន្លែងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងដាក់ថានេះ post product អូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងមាន parameterដោយសារអីអានេះយើងអត់មានប៉ាមីទ័រដោយសារអីដោយសារតែយើង get វាមកឯងគាត់ទៅ get វាមកអានេះយើងត្រូវបញ្ជូនតម្លៃអញ្ចឹងបញ្ជូនតម្លៃប៉ាមីទ័រយើងមាន2គឺ name ជាមួយនឹង detail យើងដាក់ add field នៅក្នុង field នេះយើងដាក់ថា name ហើយ string នេះដាក់ title អញ្ចឹងមកដោយសារខ្ញុំប្រើឈ្មោះខុសអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងចុះមកទៀតហើយតោះយើងកបៀសមួយយើងដាក់ add field មួយទៀត field អីគេកន្លែងហ្នឹង detail របស់យើងអញ្ចឹងមកសួរថាឈ្មោះកន្លែង parameter នេះឈ្មោះនេះគឺត្រូវតែដូចគ្នាខុសគ្នាខុសណាហ្នឹងហើយ string នៃ detail អូខេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងបានហើយប៉ុណ្ណឹងបន្តមកយើងចូលទៅកាន់ main របស់យើងវិញអញ្ចឹងយើងត្រូវ click ទៅពេលយើងคลิกប៊ូតុងអានេះស្អីគេវា return code 201នេះអញ្ចឹងប៊ូតុងមកយើង btn post អូខេយើង find view id ដូចគ្នា btn post find view id btn post ឲ្យនៅ btn post ស្មើនឹង .set on click listener new on click អូខេបែបនេះអ្វីដែលយើងត្រូវចេះសំខាន់គឺសរសេរនៅក្នុងនេះអញ្ចឹងពេលដែរ
dương chắp đam chơi bụt tông dương trời tăng và ra là bộ muối phí cứ thay thó nhâm táng nè mà nâng ý định thay thó dot get text dot string string này details mà nâng ý định detail dot get text dot to string ok tóm áo dương hai class call và dương cái này nick cứ call và dương generic và dương cứ ý kê make sure đi kia json object chẳng sorry anh em đã chúng ta post data dương hai sự việc và dương đó post chẳng là bây giờ dương tập báo chốt cứ parameter p nâng ấy kế cứ thay thó cho mùi nâng detail ok dương hai post data in queue new callback lại nick được kia chúng nhom sắc sao lại khăn thả production và response bao dương smart năng code pi rồi mỗi creative miền tây than này creative p đại dương phong rồi mỗi gọi get a cứ viết tay từ miền status code này đại status code này số thời dương mạch cái dương ban mobile na cứ khang server cái viên này response bao dương bị miền code buôn rồi buôn not found bị miền code prime rồi internal server error vì miền code pi rồi ok vì miền code chỉ cho tiền đây ở nhà ông ai chơi internet và to tiết ăn ô rái được chia và mã này nhập lệnh bản này vì miền trái là câu chuyện chẳng nhưng tôi cái hẹn đó vì nhưng đại thành chẳng chẳng nhưng ai lọc mơ về bàn ok nhưng ai lọc mơ về hẳn hiện đại cho mua nhóm tang mình ngồi mắt private static file nó thế string này thế mà này cái positivity yes chẳng nhầm lọc mà response dot body dot to string ok chẳng nhầm đã thâu hả posted nhầm đã thả post success fully ok chẳng và copy ảnh hắn nhầm ai vì đi đấy nhầm ai vì lọc đấy ok nhầm ai vì lọc mở đấy bằng tay nhầm lọc mở code error vào vía làm bây lời ca lọc error vía nhưng đã respond bao giờ nữa dương cùng toàn châu tật nông bà đi mình đây tha nó bây giờ dương lọc dương tật xe respond mình đây tha hãy ta sẽ respond code dot code mình đây tha vì ở toàn châu mà không body bởi dương này thì everything vì nơi thằng cài đi hai dương chọn chạp server chùm nguồn này status vì respond này kê chùm nguồn dạ bê đại vì respond mà ở dương chùm nguồn sai vậy chẳng dương châu trong năng bán này respond dot ấy chân tầng còn tại vì dương chọn mơ body bởi vì body bởi dưới cứ data bởi dương nữa dương tờ dot body hay dot to à vậy để dương đi ha dương miền đại tá nhưng nó không cần nơi nó ấp chỉ đại tá dương miền ai tiêu chứng dương đo to to tiêu tư nhưng mà ta là về anh ấy nhưng thật cao mười thật cầu vì thế chẳng dương anh mơ mi say vì ban ham mi say vì ai kê bà sân vì error vì ai kê dương tàng vì máu bột cho mùi nắng respond don mi say máu hồi anh ấy nhưng đã thâu đi kia còn tay nhưng đã thô error nhưng đã tha post fail fail chẳng sợ chờ ông liền ok anh đi bê về error dừng lọt mà về thế dot get missing ai ta xây ba nuôi tiết cứ thế dot print snake trick ok chẳng phần năng ba này nhóm xong thư ca nó rắn phần tay đời xa thì dừng đoàn đầu screen chẳng nhóm xong thư ca đầu screen mà nhóm xong thư ca rắn được screen screen thứ mấy ok nhóm ai cho rắn ba ok
chẳng nhầm đặt chúng ta post title post from mobile detail post from mobile okay class chẳng dừng mơ class mình chia mình post bị class mình okay chẳng dừng mơ tiết anh ấy nhầm filter ta add field parameter can only be used within in call what add field can be used within call okay chẳng này ní nhóm xôm cho tầm mơ bị bẹp bọn mùi nghìn hạp xô vi bởi dưỡng mẹ bị tệ tân dùm mỗi form in call rồi nhé nhóm ai nhóm xa ad nơi ở form in call này dùa in call ok chẳng nhóm ai run sao mấy bán title from mobile detail post from mobile okay post successfully đại sao tại viết tờ ca dương phải chỗ chỉ là cái nào form đại sao tại chỉ tôi tới cái lại ní post vì ai post mang cho nên là biệt tìm mũi cái dương ai phải chạy nó phiền màu viên mùi mùi cứ nơi trong cái lại ní là mà đó tí pí cứ dương ai thua ca nơi non parameter bởi dương cứ dương min chỉ là cái nào object bằng chẳng object bởi dương dương min feel ấy dương từ từ bị chạy nơi cái lại nhẹ được à feel nhẹ chẳng chẳng tại sao tại dương dương phải cho chỉ form chẳng dương via via tầm rơi ở dương bị chạy tha ô nơi non rau mới nắng cứ dương phải cho chỉ form chẳng dương từ ca phải chạy nhẹ form dù ở in code bao nhiêu này nâng này chân dương mà dương post sạch xe là dương cho tầm ơn được nóng để tập bè bởi dương ok chân được nóng để tập bè bởi dương dương refresh về máu hay nhóm cho tập can đi vào vía hay nhóm cho tập can product nè ok post from mobile nhóm post mùi tiết nhóm đã tha post from mobile mùi đi kia nhóm post success nhóm refresh vía ok everything working well ok video hỏi ok chẳng video phô ní dương ai mình tập bằng thằng tế phù viện mình ấy lên thằng tế năng ngày à vậy chỉ tu tới mình tên tới cứ cầu mình tập bằng thằng đá ăn mình lỡ ấy bị năng địa tế năng ấy chẳng dương năng chụp nên video mình to tiết đại nhóm năng bằng 2 MP ca update tầm lại được nông phiên mùi năng ok chẳng dương năng chụp nên video mình to tiết ok bye bye.